Tupãsy Pytyvõhára, Virgen Auxiliadora, ohai David Galeano Olivera. Virgen María, Tupãsy María. Virgen Auxiliadora, Tupãsy Pytyvõhára. María Auxiliadora, María Pytyvõhára. Madre de Dios, Tupãsy. Virgen Poderosa, Tupãsy Pu'akaguasúva. Virgen Bondadosa, Tupãsy Marangatu. Virgen de la Esperanza, Temira'arõ Tupãsy. Virgen del Amor, Mborayhu Tupãsy. Acompáñanos en los momentos difíciles, Oremoirũkena rohasa asy jave. Cura a los enfermos, Emonguerákena hasykatúvape. Ayúdanos a obtener el pan de cada día, Orepytyvõkena roguereko hag̃ua ore rembi'urã ñavo ára. Llena nuestro hogar de felicidad y amor, Emyenyhẽkena ore róga vy'apavẽ ha mborayhúgui. Bendícenos siempre a todos, Ore rovasákena tapiaite opavavépe. Cuídanos siempre, Eñangarekókena orerehe tapiaite. Protégenos siempre, Oremo'ãkena tapiaite. Fortalécenos siempre, Oremombaretékena tapiaite. Amén. Taupéicha.